Siku aniallarmat sarfarissineranilu anorlilaaqattaarmat Nuummi. Taama pisoqarpoq 2025 aallartinnerani. Ukioq manna Nuup Kangerluagut siku aniasoq Kangersunermit Narsap sermiiannarnerarpaat. Ukiut tamaasa taama annertutigisumik sikumik aniasoqanngikkaluarmat inuppassuit ulluni makkunani siku aniasoq alutorsaatigalugulu asattuukkunnanngilaat. Nuup Kangerlua 160 kilometerit missaannik takitigisoq arlariinnik kangerloqartitersoq nunarsuarmi taamaattut annerpaartat tulleraat. Kangerluup kangimut sammernganiit sermersuaq uukkaavoq. Narsap sermia ukiuni 2004-mit 2023-mut 7,6 kilometerinik timmut aassimavoq. Narsap sermiata saniatigut Kangersunermi pingasunik iigartartoqarpoq. Mannali siku aniasoq taamaallaat Narsap sermianeerpoq. Nuup Kangerluata paava qanoq sarfaqartiginersoq paasinarsivoq ulluni taakkunani siku aniallarmat. Inuussutissarsiortut inuusariaqaramik siku aniasoq aqqutissarsiorfigalugu Nuup Kangerluanut pulasaraat. Pinngortitaleriffimmi silaannaap pissutsiinik ilisimatusarfimmi ilisimatusartup Thomas Juul Pedersenip oqaatigaa ukioq manna Nuummi februarimi anorit silaannaallu mannguumanerata Kangerluup sikua sermerlu Narsap sermianeersoq Nuup Kangerluagut silammut aniatissimagai. Kangerlummi aasami anoraa isersarnerusarmat sikup annertunertaa Kangerlummiittarpoq. Tamaanilu aalluni. Taamaattumik una aasami Nuup saavani sikoqarpiarneq ajortoq. Qaammatini marlunni kingullerni Narsap sermianit iigartartunillu allanit aniasoq anorimit anorersuarmit silammut aniatinneqarpoq. Tinittarnerullu ulittarnerullu siku kaanngartillugulu ingerlattarpaa. Taamaattumik una anoreqanngikkaluartumiluunniit siku ingerlasoq takusinnaasaripput. Nuup saava timmiarpassuaqartarami. Aajuku timmissat kujammut saallutik seqinnisaartut immaqa aamma siku eqqarsaatigigooraat. Siku aniasoq tiggunnermik taasaq aniavoq. Tiggunneq Narsap sermiata saavani immap naqqaniittup oqaasileriffiup alloriusatut taavaa. Taassuma alloriusap uukkaanerani siku tiggunneq anialersimavoq. Tamannalu manna Nuup saavaniippoq. Nuup saavata sissaa tiggunnerlu. Februarimi Narsap sermiata saavanit Kangerluup sikua 60 kvadratkilometer kaanngarpoq. Mannaavorlu isigisarput. Ilulissanit sermip aniatitsisarneratut innani iluliarsuartaqarani aniavoq. Ilisimatusartunit oqaatigineqarpoq siunissami Narsap sermianit siku annertunerujussuaq aniariataarsinnaasoq. Manna Narsap sermiata iigartartuata ingerlaartuartup immap naqqaniittoq alloriusaq nallersimavaa. Tamanna qaangissappagu siunissami siku Sermersuarmeersoq annertoorujussuaq kaanngartussaanerarpaat. Ilisimatusartup siku manna sineriammut siaruaanniarnerarpaa tassanilu aalluni. Taama pisoqartanngikkaluarpoq manna siku maani aattaraluarpoq. Ilisimatusartunit Nunatta Sermersua annikilligaluttuinnarneqarnerarpoq. Nunarsuarmi silaannaap allanngortarneranut attuumatinneqarluni. Una siku angallatit aqqutigisaat Sermersuarminngaanneersuuvoq. Siunissami immaqa ukiut 20 qaangiuppata siku qanoq annertutigiumaarnerpa Nuup saavaniilertartussaq. Manna sikungaatsiaq Sermersuarmeersoq ukiullu sikua sarsuavoq. Tamanna ukiukkut tappavaniiginnartaraluartoq ukioq manna anorersuarnit kaanngartinneqarpoq. Aamma piffissami qaangiuttumi mannguumasarami. Takuat, Nuup saavanut avammullu siku aniallarmat ilisimasat annertusillaaraat. Siunissami Nuummiut siku aniasoq annertujartuinnartoq takugulanerulissavaat. Apeqqut paasiniarlugu Ilisimatusartut maanna suliaqalereersimapput. Kingorna nalunaarfigissagaatigut siku annertujartuinnartoq anialissasoq. Ulluni taakkunani sila allanngorarpoq. Sarfartusiguni, sarfakilliguni, sikunikkuni sikueruni, seqinneruni anorleruni. Nuummiut oqartarnerattut Nuup silaa ajorneq ajorpoq. Paasinnittarnitsinni sila sunik tamanik imaqarami, taakkulu imai tamaasa silatsinnut ilaammata, manna siku silamut ilaasoq soorunami aamma ajorsimanavianngilaq. Tappavani pingasunik iigartartoqarpoq kangerlummut atasunik. Taakkuupput maanna sikunik iluliaqqanillu aniatitsisorujussuusut. Iigartartup saavani ukiup sikoqalersarami. Ukioq manna ukiup sikua aajaarpoq. Kangerlungaatsiaq Kangersuneq Nuup Kangerluata qinnguani kangimut sammisoq ukiorpaalussuarni pisulluta sinerlugu angalasaratsigu. Sikup aputillu ukiut tamaasa allanngorarnera takusinnaavarput. Kangersuneq Nuup Kangerluaniittoq manna pingasunik iigartartoqarpoq. Silasinnerpaajuvoq Narsap sermia, ilerpasissumiillutillu pingasut, Qamanaarsuup sermia, Akullersuup sermia, anginerpaartaallu Kangiata Nunaata sermia. Kangersuneq ukiumi sikugaangat sermeq iigartartuneersoq unittarpoq. Ukioq naallugu uninngasarpoq upernaakkullu aasakkullu aanngikkuni silammut aniasarluni. Ukioq mannaana ukiup sikua aajaarmat siku iigartartumeersoq anianerusoq. Naak ukiunut allanut naleqqersuullugu annertunerunngikkaluartoq. Iigartartumeersoq sermeq Sermersuarmeersoq annertoorujussuaq Kangersunermut avalattarpoq. Taamaattorli Nuup saavanut anngunneq ajorpoq. Aasaanerani kiannerata annertunerpaaq aatsittarmagu. Ameralimmit kangimut kuussuannguakkooreerluni Kilua qaqigaanni sermersuaq saavaniittorlu Taseq imaartartoq angusassaapput. Ukiut qulit ingerlanerini sermip aakkiartornera takusinnaavarput. Aamanna avammukanneq kangimukanneq isikkivia. Kangersornup alannguatigooraanni upernaakkut nunatat ersiinnavittarput tamarmik sermersuarmik akunnillit. Kangianeeraanni nunataarsuk silammullu tullia Akullersuaq pingajuallu ilisimaneqarluartoq Nunatarsuaq. Taakkulu akornanniipput sermit Kangersunermut tamarmik aniatitsisut, Akullersuup sermia, Nunataarsuullu sermia, akornanniittoq pavaningaatsiaq sinaaqalersimasoq Qamanaarsuup sermia eqqaassanngikkaanni. Kangersorngup alanngua upernaakkut aattarpoq maajimi. Aput aattoq Kangersunermut kuuttarpoq immitseraluni. Alannguata sinaa qulaatungaalu meqquitsuuvoq. Tamanna assersuutigalugu Kapisilinnit ullut sisamassaanni tikinneqarsinnaavoq. Apeqqutaalluni ukiup qanoq ilinerani tikinnerlugu. Ukiut ilaanni sermersuit Nuup Kangerluanut anianerat malinnaavigineqarsimagami. Aaku uuttuutit kikkut uuttuutiginerpaat. Nunatsinneersuusinnaallutillu nunanit allaneersuusinnaapput. Ilisimatusartut skærmip tunuanut pillutik ilisimatusaatigisaat uagut tummarlugu ilisimatusaatigaarput. Kangiata Nunaata Sermiata Kangersunermut uukkaavia. Assuma nunataarsuup kangimut sinaani nunat saqqumminerulernerat tamaaniittarnitsinni malittaraarput. Kangersorngup alannguata kangisissortaa maajip aattartilaarnerani suli aattulersimanngilaq. Silammukaarluni aqqutaata ilarujussua taamaappoq. Qaqqanit kuuit Kangersunermut kuuttuarput. Nunami tamaaniikkamik tuttut nuivartat erniortarfiat. Uuma tuttuarannguup anaanaa qimaagami allamut saasaalluni tuttuaraq aqupisimaannarluni. Taamaattormiaasiit attorneqarpoq. Kangersuneq silammut alannguatigut sineraanni aqqutaani kimmukanneq saannermi qulangigassaasarpoq isikkivik imaannaanngitsoq. Nuna sikumik pisoorsuaq sikuerneq ajortoq. Ammut sikutoqqamut qiviaraanni puiserpassuit, avannamut qiviaraanni sermersuaq iigartartullu. Akullersuup akiata sissaa sikuerneq ajorpoq. Sikutoqqamiittarput puiserpassuit. Sikutoqaq kangerliumanermiittoq aajuitsuuvoq. Tamassuma nunap qanoq taaguuteqaraluarnersup sineriak kippasinneq nuggersimaneqarami. Tamaanga sikut sermimeersut ajattugaallutik sissamut qaqisarput. Sikutoqqap imarnersaasa ilaani puisit pinnguarput. Ukioq allami puisit sikutoqqamiittut amerlapput. Pisulluni assersuutigalugu Kapisilinnit ullut pingajussaat manna tikinneqarsinnaavortaaq. Taamaakkaluartoq makku puiserpassuit kalerrisimasarput tikikkuminaattaqalutik. Sikutoqaq. Kangiata nunataata sermianut isikkivissua. Sermeq qanoq annertutigisoq Kangersunermut sisoortoq takuneqarsinnaavoq. Taamaakkaluartoq Nuup saavanut tamanna pineq ajortoq Pinngortitaleriffimmeersup oqaluttuaraa. Kangiata Nunaata Sermianit Akullersuullu Sermianit aniasut ilaat sissamut qaqisarput. Sermersuup qaarsoq manissarsimavaa. Kapisillit simaanut Kangersunermullu unnulersumi isikkivik. Akullersuup Sermiata silammut ingerlaarnera takuneqarsinnaavoq. Tamaaniilluni sissamit Iluliat aniasut annertoortallit Nuup saavani takuneqarneq ajorput maani aattaraminngooq. Akullersuup Sermiata Kangersunermut uukkaanera. Manna isigisarput silammut Kangersunermit. Seqineq tarrippoq, sila nillataarpoq sikoqaqimmat. Aqaguani maajip ulluisa 19-ianni silaannaq upernaap kissaanik iseriappoq. Nuna manna Sermersuarmut qanikkaluarluni kiappoq. 2018-imi Kangersuneq silammut. Ukiup sikuata ilaa aassimavoq. Nunataarsuullu akullersuullu akornanniippoq ammalataq. Sissaminngaanniit Saqqarsuarmut isikkivia. Saqqarsuaq nunataarsuup kangimut nunataraa. Imaq isortuinnaavoq immap naqqa sioraqarsimammat marraqarlunilu. Tuttut takussaajuaannarput. Kangersorngup qeqqata missaa. Ukiup sikua maajugaa suli aassimanngilaq. Takusinnaasassitut kangiata nunaata sermianit akullersuullu sermianit siku aniasoq peqanngitsoq. Tamaanga killiinnarluni aattarsimanera tupinnaqaaq. Siku iigartartunersoq aannani Nuup saavanut pisartuuguni qanoq sikoqartigisassagaluarpa? Januaarimi siku aniasoq maanna annertujunnaarpoq. Silap pissusianik ilisimatusarfimmit allaaserineqarpoq. Narsap sermiata saavani immap naqqaniittoq itersiumaneq taannalu imeqartoq. Siunissamigooq taanna taloq imaassinnaavoq uukkaattoq. Taavalugooq Narsap sermia siunissami annertunernik aniatitseqatarsinnaavoq. Taama pisoqassappat uani aallakaatitamit takusanik annertunernik sikunik Nuup saavanut pisoqassaaq. Kisianni qaqugujumaarnerpoq. 22. aprilimi 2025-mi Nuup Kangerluani. Silarpasissoq sikoqalaarpoq. Januaarimi februaarimilu sikungaatsiarsuaq Narsap sermianeersoq peerutereersimalerpoq. Ilisimatusartup oqarneratut siku ukiup aallartinnerani Nuup saavaniittoq sineriammut avalattussaasoq tamaanilu aalluni. Siku aallakaatitami sammisaq annertungaatsiarmat inuit sikup suminngaanneerneranik alaatsinaannerulerput. Siku aniasussaq tulliusoq qaqugumita Nuup saavaniilissava?